шоана тахан вай халкъ бехкам гаьна бе. ДагадоагӀий хьо шоана тахан вай халкъ мехках даьккха ди? Хьийста нана Лейла тоссаш, догӀа ца луш диса чурт. Цу ханашка хинна Ӏо тахан чаккхе йолаш хиннабац. Мацал десташ денна адам дицдалийта мегаргдац. Цу ханашка хинна Ӏо тахан чаккхе йолаш хиннабац. Мацал десташ денна адам дицдалийта мегаргдац. Кхы ваха нана боча хьесташ, баьсса наха Ӏийда бер, наьнах бер хьакъоаста ца луш хинна тезет ирча дар. ГӀоттаргвоацаш метто лаьцар даькъа стенгахьа хьожаш вар. Мур енна тӀехкаш цӀахьор цар васкета лоӀам бар. ДагадоагӀий хьо шоана тахан вай халкъ мехках даьнна ди? Дагадехадий шоана тахан вай халкъ мехках даьккха сурт? Хьийста нана Лейла тоссаш, догӀа ца луш дисар чурт. Цу ханашка хинна Ӏо тахан чаккхе йолаш хиннабац. Мацал десташ денна адам дицдалийта мегаргдац. БӀаьшерашка хинна денал хало нах вай хийцадац. Вай нахага хинна эздел сага дохаде мегаргдац. Тахан рузкъах дизад аьле, Ӏаьржа денош дицлуде. Вайцара къаьстар дагалаьце, са халкъ шоайла кхоадале.